Nyob zoo kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv nyob hauv tsev xwb na, kuv nyob hauv tsev xwb, kuv yuav los nyob me ntsis hauv live no qhia tshuaj rau peb tsoom poj niam sawv daws siv los yog qhia tshuaj zoo ncauj plab rau peb na. Yog nej leej twg khoom no ces los koom kuv ib pliag, koom Paj Yaj channel ib pliag na. Paj Yaj channel npaj tau ib hauv tshuaj zoo zoo los qhia rau nej thiab coj los rau peb cov niam tsev xws li muaj muaj mob, mob tsev me nyuam lauj, coj khaub ncaws dawb lauj, ho mob ncauj plab, kem nruab hlis noj tsis tau qhov ntsim los yog noj tsis tau qhov mov tawv los yog zaub nyoos na. Ces kuv yuav los piav rau nej hais tias nws zoo npaum li cas no na. Hnub no yog kuv yuav los piav txog tus qhaus vas khoos no na. Qhaus vas khoos no zoo tshaj plaws, nws yog ib hauv tshuaj zoo zoo tas zog na. Zoo zoo heev li os. Yog hais tias nej leej twg tsis paub nws ces tsuas zoo hais tias yog tshuaj phiv yom. Peb noj yam twg phiv lawm ces peb muab coj los rhaub haus ces yuav los pab tau rau peb qhov es tias peb noj phiv xwb. Ces tus txawm hais tias nws noj rau nws lub cev lawm es phiv nws mob mob taub hau los yog nws ua npaws na yom, ces noj nqaij qaib los mus rau noj tej yam dib los yog txiv duaj tej phiv ces muab los rhaub haus ces no nws zoo lawm no na. Tab sis thaum koj phiv ntawd ces siv ces nws tsuas yog txhoov peb riag xwb na yom. Tus tshuaj no tshuaj hu ua tshuaj vas khoos, ho peb cov Hmoob hu ces peb hu ua tshuaj khoos yom, tshuaj khoos tshuaj qhaus phiv no na. Ces nws tus nplooj zoo li no, nws tus nplooj zoo li no na. Yus cog los yeej muaj, yus tsis cog los nws nyob tom hav pum khab yeej muaj na. Tus tshuaj no zoo zoo tas zog li os. Nws zoo ntau ntau hom tshuaj na. Yog nej leej twg ho xav kawm no los los caum Paj Yaj channel tshooj YouTube, Paj Yaj channel yuav los qhia rau nej yom. Nws txhoov peb riag los haus xwb ces tus ntawd nws txawm noj dab tsi phiv lawm los yeej keb tau qhov phiv ntawd na. Yam ib yog zoo li ntawd. Yam ob nws yog koj muab coj los txhoov nyias ntsais, koj muab coj los tsau rau ib lub hwj yom, ces koj muab coj los tov me ntsis zib ntab thiab koj tso li tsib rau lub maj naus na, ces nchuav ib qho me dej ntshiab ntshiab ces koj muab tsau rau, ces koj ua ntej thaum koj yuav noj mov koj haus ib me nyuam khob xwb, nws yuav pab tau rau koj lub ncauj plab phiv thaum nyob nruab hlis los yog koj noj yam twg tawv yam zaub twg nyoos mob rau koj lub ncauj plab heev, thaum tshaib los mob thaum tsau los mob. Ces kuv twb ua tau lawm na, kuv ua tau yog hwj no na. Yog hwj no kuv muab tus qhaus vas khoos los yog tus qhaus phiv no coj los ua na. Tus no peb tsis paub siv ces peb hu ua tus qhaus phiv xwb na yom. Tab sis yog peb paub siv lawm no ces tsis cas pes koj yuav mus yuav tshuaj tom tab laj los yog yuav tshuaj tim hoo maum mus kho hoo maum na. Tsuas yog koj cia li yuav kiag cov mam naus xwb yom, ho yog koj muaj los koj de kiag cov maj naus na. Ho zib ntab ces koj yuav tau nqis peev yuav zib ntab mas rau qhov hais tias zib ntab no mas koj mus muab tus keej ces thiaj muab tau na, tus tsis keej ces twb tsis tau ces koj yuav tau mus yuav zib ntab ces koj yuav muab li ib khob zib ntab yom, los tim tsib lub maj naus los mus rau ib khob dej nab dwj na, ces koj hlais li ib lub hauv paus li no yom, muab hlais kom mos mos nyoos xwb ces koj muab tsau rau lub hwj li no na, koj tsau li no li ib thiv ntawd koj haus. Koj haus ces yog hais tias koj lub plab tsam lawv tas li tas li nws yuav tsum zoo rau koj, koj yuav tsis tau mus yuav tshuaj tim hoo maum los lawm na. Koj yuav tsis tau mus yuav tshuaj, tsis tau mus poob nyiaj. Kuv yeej hais rau nej hais tias kuv siv rau kuv tus kheej zoo los lawm kuv thiaj los qhia nej na. Koj lub plab nrov nce toj nqis taug koj haus ib khob xam maj zoo kiag qhov nrov lawm. Koj tawm rooj los yog lawv plab tas li tas li koj haus tas ib taub li no lawm yuav zoo rau koj tus kheej. Koj lub plab zais zais los nws yuav me tuaj na. Nws yuav tsis muaj qhov tsam tsam, nws yuav tsis muaj qhov es koj noj mov yuav muaj qhov npws npws mov na. Yog nej cov niam tsev leej twg ho muaj mob xws li kuv hais no, nej mus siv tau na, kuv caw nej los nrog kuv siv na. Tus qhaus vas khoos no nws peb hu ua tsob qhaus phiv yom. Tsob qhaus phiv tab sis mas yog cov niam muag muag tshuaj ces lawv hu ua qhaus vas khoos no. Ho peb no mas peb hu ua tshob qaum phim xwb na. Nej leej twg ho xav hais tias muaj mob xws li kuv hais no mus kho hoo maum loj nej poob nyiaj ntau npaum li cas, tej thaum zoo los muaj, yog nais maum lawm nws yuav tsum zoo, tab sis nej tsis muaj nyiaj ces yuav tau mus qiv mus txais, muaj los yuav tau poob nyiaj poob txiaj. Yam no yog yam tsis poob nyiaj kiag, poob los poob me tshaj plaws yog. Nej muab lub hauv paus qhaus vas khoom no coj los hlais ces kom nyias ntsais, nej muab tsau rau lub hwj no ces nej nchuav ib khob zib ntab na, paim tsib lub txiv maj naus, ib khob dej nab dwj coj los sib tov nej tsau xwb. Ua ntej thaum nej yuav noj mov nej haus ib khob me me los yog nej muab lub hwj no tsa ib pas xwb, yuav pab tau rau nej lub ncauj plab zoo, yuav pab tau rau nej qhov tawm rooj lawv plab tas li tas li, lub plab tsam tsam ntawd zoo na. Tsis yog kuv lam hais na, kuv muab rau coob tus zoo lawm thiab kuv haus los zoo ntawm kuv tus kheej. Kuv mus yuav tshuaj tas li los noj los tsis zoo, kuv haus tus no pab tau rau kuv lawm yog. Qhov no yog qhov ob na, qhov ib nws yog phiv rau peb tib neeg los kho rau peb tib neeg. Nej nco ntsoov hais tias yog thaum nej phiv lawm nej txhob txhoov ntau ntau, nej txhoov peb riag, poj niam los peb riag, txiv neej los peb riag thiaj yog tus tshuaj phiv no na. Ho qhov ntawm no ces nej hlais zoo ces nej tsau rau hauv no ces nco ntsoov hais tias zib ntab ib khob tsib lub maj naus na, ces tim rau ib khob dej nab dwj xwb yuav pab tau rau nej lawm. Nqe peb tuaj pais na, qhov no yog taub cawv na. Nej muab ib khob zib ntab thiab ib taub cawv li no yom, qhov no kuv twb haus nqig li no na. Ces nej hlais ib qho li no tsau na, nej tsau kom txog li ib vas thiv nej mam coj los haus. Yuav pab tau rau peb cov poj niam coj khaub ncaws dawb thiab peb lub cev khoob khoob lawm, yuav pab tau rau peb lub cev zawm tau li qub, tig tau los ua 15 xyoos tiag tiag na. Kuv sim los lawm, taub cawv tsau tsob qhaus vas khoom los yog tsob qhaus phiv no nws pab tau li niam hluas Nkauj Yis hais tiag tiag. Yog nej leej twg tsis tau sim thov caw nej los mus siv mus sim na, nej txhob ua siab deb. Nej kav tsij los mus sim, yog hais tias tsis zoo nej mam hais tias Paj Yaj no dag nej no na. Niam hluas Nkauj Yis no nws hais yeej muaj tseeb tiag tiag. Kuv yeej siv los lawm, yam hais tias qhov ncauj plab kuv yeej paub tau los lawm, tab sis ntawm qhov hais tias tsau cawv no ces kuv nyuam qhuav kawm los ntawm niam hluas Nkauj Yis na, nws yeej haus tau zoo. Nws qhia rau kuv, kuv yeej muab coj los siv tau zoo heev lawm na. Yog hais tias leej twg tau siv taub tshuaj lawm, nws tus txiv yuav zoo siab heev thiab nws tus txiv yuav hais tias, o, me khav tiag tiag no na. Caw tau nej los nrog kuv siv los yog niam hluas Nkauj Yis Yaj wb siv ua ke, kuv yeej yog nws tus niam laus Paj Yaj thiab yom. Kuv pom nws qhia hais tias zoo nyob rau peb lub tsev me nyuam los yog lub cev nws yuav tig los ua 15 xyoos ntxiv. Kuv thiaj muab coj los siv, taub no twb yog taub thib ob lawm. Haus tau zoo tshaj plaws na, tsoom me niam tsev los yog tsoom me phooj ywg. Koj yog tus txiv tsev, yog koj los pom kuv qhov clip video los yog qhov live no lawm, maj nrawm nroos mus ua rau koj tus poj niam thiaj muaj kev zoo siab rau neb ib khub niam txiv na. Nco ntsoov hais tias tsob qhaus vas khoom los yog tsob qhaus phiv no na, kuv qhia nej hais tias peb Hmoob ces nej mus hais tias qhaus vas khoom no mas yog cov muag muag tshuaj lawv thiaj paub na. Ho yog nej mus pom no ces nej hais tias tsob qhaus phiv no xwb ces leej twg cog los yuav tsum tias tsob qhaus phiv muaj kawg no los mas na. Peb cov me niam tsev los yog txiv tsev, nej pom kuv qhov clip video no thov caw nej mus ua rau nej tus niam tsev, nej txhob mus tham hluas nkauj sab nraud na. Yog hais tias nej mus tham sab nraud zoo ces zoo, tsis zoo ces nws yuav kis kab mob rau nej yom. Nej yuav mus kis tau ib tug kab mob los tsis zoo, yuav los puas nej lub cuab lub yig los yog puas nej tus kheej, tseem yuav poob nyiaj poob txiaj yom. Yog yus xav muaj kev ua si, kev ua kom zoo rau yus ib khub txij nkawm, caw tau nej tus txiv tsev los ua tus tshuaj no rau nej tus niam tsev na. Nej txhoov kom nws nyias ntsais xwb, nej muab coj los tsau rau lub taub, nej nchuav ib khob zib ntab tsau ib taub cawv li ib as thiv, nej mam haus, nws los cov kua tshuaj lawm. Nej muab haus, nws lub cev yuav rov qab tig los ua 15 xyoos los yog nws lub cev coj khaub ncaws dawb, nws yuav los pab tau kho nej tus niam tsev lub cev zawm li qub zoo li qub, nej xav nrog pw tas li na. Ho tus niam tsev los nws yuav tsis muaj qhov hais tias tso zis zis yuav tshau lub lawm, nws yuav rov qab nqawm lub cev rov qab ceev, zis yuav tsis tawm yooj yim na. Yus tso thaum twg mam los, tsis tso ces yus lub cev nws tseem muaj tom xib thiab nws tseem tig los ua 15 xyoos rau yus, ua rau yus tus txiv los zoo siab, ua rau yus los zoo siab no na. Kuv los qhia nej li no xwb, yog nej xav caum sau ntawv nram qab kuv yuav qhia txhua yam rau nej. Kuv tshuav tshuaj ntau yam kuv tseem yuav los nyob hauv kuv tshooj YouTube Paj Yaj Channel no los qhia rau nej, nej xav paub nej xav tau tshuaj dab tsi noog kuv tau na. Kuv yuav tsis qhia tej yam hais tias kom nej poob nyiaj poob txiaj, qhia yam hais tias peb cog tau, peb muaj peb yuav mus muab los siv yom. Yam hais tias peb txhob mus them nyiaj rau lwm tus mab tus suav los yog lwm leej lwm tus na. Qhia dawb paug hauv peb lub siab, thov nej caw nej los mus kawm siv ib yam kuv siv, yuav ua tau rau nej daim nqaij daim tawv zoo nkauj. Qhov ib ntawd kuv piav tag nrho hais tias tsob tshuaj pab tau rau yus cov nqaij cov tawv nws dawb mos tuaj thiab haus rau yus lub ntsej muag tsis dub lawm na. Kho yus lub tsev me nyuam zoo ces lub ntsej muag tsis dub, nws yuav dawb yuav mos tuaj na. Kuv los qhia nej li no xwb, yog hais tias leej twg pom no pab share rau kuv thiab pab nias tiv tas rau kuv yom. Pab nkag rau kuv tshooj YouTube nias tiv tas rau Paj Yaj Channel xwb, Paj Yaj zoo siab. Lwm zaus nej xav paub dab tsi nej ntaus ntawv los yog Paj Yaj tseem yuav los qhia nej ntxiv na. Los tham li no xwb, nyob zoo, nco ntsoov hais tias tsob no tsob qhaus phiv na. Nco ntsoov qhov Paj Yaj qhia rau nej txhua yam na mog cov me phooj ywg sawv daws. Nyob zoo mam sib ntsib dua.